Nyob zoo peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa ncaj kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Hnub no peb lug sib cog kawm txug ib zaaj kws muaj lub ntsab lug has txug tas tsis xob ua le tuab neeg nplaj teb ua, lossis peb yuav rov qaab has dlua tas tsis xob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua. Yog mej muaj Vaajtswv txuj lug, peb nthuav nyob rau ntawm Loos tshooj 12 nqai 2. Loos tshooj 12 nqai 2 mas nwg has le nuav has tas, mej tsis xob ua mej lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, tab sis mej yuav tsum ca Vaajtswv hloov mej lub sab kom mej muaj lub sab tshab, mej txhaj yuav paub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyav. Yog mej ua le ntawd mej txhaj paub ua qhov zoo, ua hum Vaajtswv sab hab paub ua zoo kawg nkaus. Ua ntej kws peb yuav kawm Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa, ces peb suav dlawg lug moog thov Vaajtswv paab coj nrug rau peb txuj hauv kev. Peb suav dlawg koom sab koom ntsws peb thov Vaajtswv ua ib ke. Tus Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm nim no, peb ua koj tsaug kws koj pub rau peb muaj sij hawm lug moog kawm koj txuj lug. Peb paub has tas thaum kws peb ua lub neej lawv le koj lub sab nyav mas khib dlaab ntxwg nyoog heev. Dlaab ntxwg nyoog yuav tawm tsaam peb lug hov ntawm tej lug kws peb has, lug ntawm tej dlej num kws peb ua, ntawm peb ob lub qhov muag kws peb pum, peb txhais ko taw kws yuav coj peb moog poob rau txuj kev txaug kev txhua hab peb ob txhais teg kws peb naj nub ua koj tej dlej tej num. Ua Vaajtswv, thov koj tshuav tshem tus dlaab ntxwg nyoog kws naj nub lug tawm tsaam peb, kom peb tsis xob ua lub neej lawv le koj lub sab nyav, tab sis kom peb ua peb lub neej le kws tuab neeg nplaj teb ua, sub txha le ntxim tus dlaab ntxwg nyoog lub sab nyav. Nub no nyoog thov tawm tsaam tus dlaab ntxwg nyoog lug ntawm Tswv Yexus koj lub koob lub npe, kws naj nub lug rhuav peb lub neej es peb tsis paub ua lawv le koj lub sab nyav. Vaajtswv, peb paub has tas thaum kawg tus dlaab ntxwg nyoog no yuav raug koj muab pov rau lub ntuj tawg, lub qhov chaw kws yuav quaj qe nav qawv moog taag ib txhab ib txhis. Es peb thov koj tso koj tus ntsuj plig lug txhawb peb suav dlawg tus dlaag tus zug, paab kom peb to taub txug koj txuj lug es peb paub hluav tej kev phem kev qas, tej kev txaug kev txhum kws nyob nruab nraag hov ntawm peb kws peb tseem ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm no. Ua tus Tswv Yexus, peb yuav nov koj txuj lug, thov koj tso koj tus ntsuj plig lug txhawb peb, lug paab peb, kom koj txuj lug yuav caj sa nyob rau peb, tsis xob yog peb nov xwb tab sis kom peb yuav tsum ua tau lawv le koj lub sab nyav tag tag. Nub no yog tau has tas muaj leej twg muaj txuj kev nyuaj sab, muaj mob muaj nkeeg, muaj kev tsaug muag rau sab nqaj tawv tsis has sab ntsuj plig, nyoog thov tuav Tswv Yexus lub npe lug txhawb puab suav dlawg tus dlaag tus zug, paab puab, coj nrug puab, kom puab yuav muaj zug npho rau ntawm koj saab. Thov koj paab nyoog tug kws yuav siv koj lub suab lug moog has koj txuj lug, thov koj ntxuav nyoog lub qhov ncauj, ntxuav nyoog lub suab kws nyoog naj nub has tawm ntawm xuv tooj cua hov ntawm no. Thov koj pub kom nyoog lub suab yuav has nkig nkuav, yuav has tawm lug ntawm koj tus ntsuj plig ua tus coj. Es nub no thov koj paab kom nyoog muaj zug npho rau koj saab. Es Vaajtswv, peb taij koob thov moog hov ntawm koj no, peb txhaj tuav Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus, lub npe kws muaj fwj chim tshaaj txhua lub npe huv tuab si. Amees. Mas ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, Vaajtswv txuj lug nyob rau Loos tshooj 12 nqai 2 no yeej qha has tas mej tsis xob ua mej lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, tab sis mej yuav tsum ca Vaajtswv hloov mej lub sab kom mej muaj lub sab tshab, mej txhaj yuav paub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyav. Yog mej ua le ntawd mej txhaj paub ua qhov zoo, ua hum Vaajtswv sab hab paub ua zoo kawg nkaus. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, kuv paub tau tas peb ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm no, peb tseem nrug tuab neeg nplaj teb nyob, peb tseem ua lub neej nyob rau lub nplaj teb no, ces ntau zag peb yeej ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb. Tab sis Vaajtswv tsev tuab neeg, Vaajtswv txuj lug yeej qha pub rau peb tas txawm yog peb ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm no los xij peem, peb tsis xob ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Es tsis xob ua lub neej le kws tuab neeg nplaj teb ua yog txhais le caag mas? Lu lug kws tas ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua muaj ntau yaam, tab sis kuv has ob peb qhov tseem ceeb pub rau peb xwb. Thaum kws peb ua peb lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua ces peb pum puab ua le caag ces peb xaav ua le ntawd, peb nov puab has le caag ces peb xaav has le ntawd, peb pum puab naav khaub dluag le caag ces peb xaav naav le puab naav ntawd, hab puab noj puab haus zoo le caag ces peb xaav noj hab xaav haus ib yaam le puab hab. Hnub no kuv tsis xaav kom mej to taub yuam kev tas, o, xib fwb Num Nyaj tsis pub peb saib, tsis pub peb has, tsis pub peb noj, tsis pub peb naav, lossis tsis pub peb haus ib yaam dlaab tsi. Qhov kws Vaajtswv txuj lug txwv kom peb xob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua, kuv kuj tsis tau yuav muab coj lug cais kom peb tsis xob saib, tsis xob pum, lossis xob has, xob noj, xob naav le kws tuab neeg nplaj teb. Tab sis qhov kws Vaajtswv txwv pub rau peb lossis Vaajtswv txuj lug txwv pub rau peb yog: ib, xob nyob lub neej le tuab neeg nplaj teb nyob. Yog cas Vaajtswv txuj lug txhaj le txwv peb kws yog cov ntseeg tus Tswv Yexus lawm es peb xob nyob lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb nyob, lossis xob ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 4 hais li no has tas tuab neeg nplaj teb tsis pum qhov kaaj vim tug Vaajtswv kws kaav nplaj teb nuav ua rau puab lub sab ruag lawm lossis puab dlig muag lawm. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, tam nuav yog leej twg ua kev txaug kev txhum muaj txuj kev lom zem, tuab neeg qhuas. Tab sis yog leej twg ua zoo, ua tuam tsev, yuav lug moog qha ua qhov zoo, tej nom tej tswv tsis txaus sab, tej nom tej tswv tuaj muab rhuav pov tseg, vim qhov nuav yog qhov zoo, qhov kws yuav tawm tsaam tej nom tswv. Tab sis yog cov tuab neeg kws quas puj yuav quas puj, txiv neej yuav txiv neej, cov tuab neeg ua kev nkauj kev nraug, haus dlej haus cawv qw los vaab vaab tom tej ntug kev lossis tej chaw haus dlej haus cawv mas nom tswv mas txaus sab kawg kag le, rau qhov nom tswv yog cov kws ua le ntawd. Yog peb ua le tuab neeg nplaj teb ua tsis pum qhov kaaj le, mas tuab neeg nplaj teb txaus sab kawg nkaus. Es Vaajtswv txuj lug 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 4 nuav txhaj le has tas tuab neeg nplaj teb tsis pum qhov kaaj vim tug Vaajtswv kws kaav nplaj teb hov ntawm nuav ua rau puab lub sab ruag lawm, puab yeej tsis pum qhov kaaj ib zag le. 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 3 tseem has tas cov tuab neeg kws tsis to taub txuj moo zoo yog cov kws taab tom yuav raug kev puam tsuaj, vim dlaab ntxwg nyoog ua rau puab ob lub qhov muag dlig lawm, puab lub sab ruag lawm. Ntau zag kuv pum cov kws tsis ntseeg ua phem rau peb cov kws ntseeg tug Tswv Yexus. Kuv pum nyob rau huv tej dluab moog kev es puab muab mej tej vaaj tsev, puab muab tej tuam tsev hlawv pov tseg, muab lauj pov tseg, puab txhaav mej tej laj tej teb, tej tsaj tej txhu, tej vaaj tej tsev coj lug ua puab tug. Tuab lub sij hawm ntawd kuv kuj hlub txug peb cov kws ntseeg tug Tswv Yexus es peb raug luag ua lim ham, tab sis kuv tseem hlub cov kws ua phem rau mej tshaaj le kws mej cov kws raug luag ua lim ham. Yog vim caag kuv txhaj le has le nuav? Rau qhov kuv hlub puab tug ntsuj plig hab kuv hlub has tas muaj ib nub puab lub sab kws puab ua rau mej ntawd puab yeej tsis paub has tas yog puab ua dlaab tsi. Puab dlig muag rau qhov tug Vaajtswv kws kaav puab, kaav lub nplaj teb hov ntawm nuav yog tug kws txhaum puab lub sab dlig, puab tsis pum qhov zoo. Mej ua qhov zoo los puab yeej tsis pum qhov zoo, puab tsim txom mej. Es ntshe muaj ib nub puab yuav tau txais qhov nqe zug kws puab ua rau mej ntawd. Qhov nqe zug ntawd yog Vaajtswv yuav muab puab rau txim rau lub chaw kws suav tawg yuav kub puab tug ntsuj plig moog taag ib txhab ib txhis. Puab yuav nyob quaj qe nav qawv moog taag puab lub neej. Kuv hlub puab cov ntsuj plig ntawd. Tab sis Vaajtswv txuj lug kws 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 3 rau nqai 4 yeej has meej meej has tas cov tuab neeg kws tsis to taub txuj moo zoo yog cov kws taab tom yuav raug txuj kev puam tsuaj vim dlaab ntxwg nyoog ua rau puab ob lub qhov muag dlig, puab lub sab ruag lawm, puab tsis pum txuj moo zoo ntawd. Khalatias tshooj 1 nqai 4 tseem has le nuav has tas tej kev phem kev txhum kws tam nuav tuab neeg nyam ua mas ua luj ua heev. Twb yog vim le ntawd es tug Tswv Yexus txhaj lug tuag sau tug noog khaub lig theej peb sawv dlawg lub txhoj. Tug Vaajtswv kws tsim peb, hlub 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 peb, nwg nqeg lug rau lub nplaj teb hov ntawm nuav lug tuag theej peb sawv dlawg lub txhoj los peb noob neej yeej tsis to taub le. Tug kws ua Tswv Yexus le ib tug thwj tim, tug kws caum Tswv Yexus qaab, tug ntawd tseem raug luag ua lim ham tsim txom ib yaam le kws thaum cov Yudais muab Tswv Yexus ntsa rau saum tug noog khaub lig. Nub nuav kuv xaav qha pub rau mej suav dlawg paub tas muaj ntau lub sij hawm peb yeej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav tab sis peb xob nyob lub neej le kws tuab neeg nplaj teb nyob. Khalatias tshooj 5 nqai 19 rau nqai 21 tas suav dlawg yeej paub tej kws tuab neeg lub sab nyam ua. Yog caag Vaajtswv txuj lug txhaj txwv peb kuas peb xob ua peb lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua mas? Tej ntawd yog le nuav nyob rau Khalatias tshooj 5 nqai 19 rau 21 has meej meej le ntawd. Tej kws tuab neeg nyam ua tam taam sim nuav yog ib, kev nkauj kev nraug. Cov nuav mas ua ntau npaum le caag lom zem rau tuab neeg npaum le ntawd. Naj nib nuav tuab neeg laub quas lug rau txuj kev nkauj kev nraug, txawm yog koj tub muaj tug quas puj, koj tub muaj tug quas yawg lawm los yus lub sab tseem ntshaw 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 yuav ua moog txug nub kws peb ua tsis taug lawm. Qhov thib ob mas tuab neeg nyam kev phem kev qa hab ua dlog ua dlig. Ua kev phem kev qa txhais tau has tas sib ntaus sib tua ua lub neej koj yeej tsis paub txuj kev cai kws yog lug tswj fwm koj le. Koj xaav tua leej twg tua, koj xaav ua phem rau leej twg koj ua, koj xaav ua dlog ua dlig rau leej twg los koj ua. Nub nuav koj xaav mos leej twg los mos. Tej nuav yog ua phem ua qa, ua dlog ua dlig. Vaajtswv txuj lug tseem has qhov ntxiv moog has tas pe dlaab pe mlom yog ib qho kws tuab neeg txuj kev phem lub sab nyam, nyam ua tej kev phem kev qa ntawd yog pe dlaab pe mlom. Tuab neeg txhais teg muab tej tooj tej hlau tej kub coj lug moog puab ua ib tug mlom rau tuab neeg pe. Ua le muaj ib tug xib fwb has yug txav ib yaav ntoo tab sis muab ib yaav nruab nraab txav coj moog rauv tab sis muab ib yaav coj moog ua ib tug vaajtswv rau yug pe. Kuv moog txug ib qhov chaw puab tseem puab ib nam dlaab tooj luj le luj, puab qha rau kuv has tas tug dlaab tooj hov ntawm nuav puab tub puab tau 12 lub xyoos tsis tau tav hlo le. Hnub no tsis yog Vaajtswv puab puab tab sis puab puab tug puab tug Vaajtswv, es puab yuav lug moog pem yuav lug moog hawm. Vaajtswv txuj lug nuav tseem qha tas qhov kws phem kawg nkaus rua noob neej lub neej txuj kev kws ua phem ua qas tawm tsaam Vaajtswv yog ua neeb ua yaig. Peb ua lub neej nyob rua lub nplaj teb hab nuav mas peb kuj xaav has tas txuj kev ua neeb ua yaig yog ib qho kws zoo kawg nkaus. Ua yeeb ncuab, koj tawm tsaam kuv, kuv tawm tsaam koj, tog tsis taug kuv has ib lus rua koj, koj yuav ua ib yaam nkaus li ntawd rua kuv. Nuav cov teb chaws nuav kuv muab saib saib mas peb muaj nom muaj tswv zoo tab sis mas thaum kws puab lug moog sib tham es puab tsis sib hum mas koj mas muaj tub rog coob le coob, kuv los muaj tub rog coob le coob, kuv npaaj rag phom kuas ntau le ntau tau es teb chaws yuav tua teb chaws. Leej twg los leej twg xaav sib tua, leej twg los leej twg khaav has tas kuv muaj cuab yeej zoo, yog koj tsis nyoog kuv mas kuv yeej tsis nyoog koj ib sim neej li hab. Txuj kev ua yeeb ncuab hab nuav yog ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Sib tsheb sib ntaus, ntau zag kuv pum cov nyuas me nyuas sib ntaus mas puab sib txeeb qhob noom lossis ua tau tej yaam kws me miv es sib txeeb sib ntaus tej ntawd kuv kuj zoo le txaus luag, tab sis nwg nuav kuv pum cov laug sib ntaus, sib txeeb noj sib txeeb haus, sib txeeb vaaj sib txeeb tsev, sib txeeb khoom puas yaam puas tsaav, sib khib Vaajtswv txuj lug nuav has, sib tsheb taag sib ntaus, sib ntaus taag sib khib, sib khib taag Vaajtswv txuj lug tas sib chim. Koj tsis tuaj saib kuv, kuv tsis tuaj saib koj, kuv chim rua koj taag moog le, koj chim rua kuv taag moog le. Nuav yog noob neej txuj kev sib tawm tsaam, kev phem kev qas kws noob neej ua nyob rau lub nplaj teb hab nuav. Xaav ua tug hlub, xaav ua tug luj, sib faib ua paab ua pawg, ntshaw luas tug, quav yeeb quav tshuaj quav cawv, qw ua nqaaj ua nqug hab ua ntau yaam kws zoo le tej nuav. Kuv muab xav xaav, Vaajtswv txuj lug has yog kawg nkaus le lawm. Peb tig rov qab lug moog saib rua lub neej kws peb tuab neeg nplaj teb naj nub ua ces yog cov nuav nkaus nkaus xwb. Yaav taag lug kuv tub ntuag mej ib zag lawm, tab sis nwg nuav kuv rov ntuag mej dlua ib zag has tas cov tuab neeg kws ua tej ntawd puab yeej yuav tsis tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua puab tug ib zag hlo le. Nuav yog xwb Paulus qha pub rua peb suav qhov dlawg paub has tas cov tuab neeg kws ua lub neej zoo le nplaj teb ua es suav dlawg yeej nyam ua tej kev nkauj kev nraug, kev phem kev qas, ua dlog ua dlig, lossis pe dlaab pe mlom, ua neeb ua yaig, ua yeeb ncuab, sib tsheb sib ntaus, sib khib sib chim, xaav ua tug hlub, sib faib ua paab ua pawg, ntshaw luas tug, quav yeeb quav tshuaj quav cawv, qw ua nqaaj ua nqug hab ua ntau yaam txawv tej nuav. Vaajtswv txuj lug nuav has tas kuas peb ncu ntsoov cov tuab neeg kws ua tej dlej num le nuav puab yeej yuav tsis tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua puab tug ib zag hlo le. Nub nuav mej xaav saib koj puas muaj ib yaam kws cov kws kuv has nyob rua Kalatias tshooj 5 nqai 19 rua nqai 21 hab nuav nyob rua huv koj lub sab. Koj puas tseem chim rua lwm leej lwm tug? Koj puas tseem khib lwm leej lwm tug? Koj puas tseem xaav ua tug hlub? Naj nub nuav peb qhuas tas peb ua ib paab ib pawg tab sis naj nub nuav peb sib faib paab sib faib pawg, koj qhuas tas koj paab zoo, kuv qhuas tas kuv paab zoo, muaj ntau ntau yaam nyob rua lub nplaj teb hab nuav. Peb tseem ua zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Nyag taug nyag khaav has tas nyag tau nyag ib tug ntsuj plig kws zoo yog Vaajtswv tug, tab sis naj nub sib faib paab sib faib pawg. Kuv tu sab peb tseem ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, peb tseem nyob lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb nyob. Peb ua tsis tau ib tug ntsuj plig le kws tug Tswv Yexus muab tso rua peb, es Tswv Yexus yog lub taub hau, peb yog nwg lub cev. Qhov thib ob kws qhov kws Vaajtswv txuj lug txwv kuas peb xob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua yog xob hlub lub nplaj teb hab nuav. Tseeb tag lub nplaj teb hab nuav yeej yog peb tug Vaajtswv ua tug tsim, tab sis Vaajtswv tsis yog tsim lub nplaj teb hab nuav rua peb suav dlawg yuav nyob moog taag ib txhab ib txhis. Peb yuav ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav. Muaj qee paab qee pawg kuj ntseeg has tas Vaajtswv yuav muab lub nplaj teb hab nuav ntxeev dlua es ua lub ntuj ceeb tsheej es peb yuav nyob rua lub nplaj teb nuav moog taag ib sim neej. Tab sis 1 Yauhas tshooj 2 nqai 15 has tas tsis xob hlub lub nplaj teb hab nuav, rua qhov yog peb hlub lub nplaj teb ces peb yeej yuav tsis hlub Leej Txiv tug kws hlub peb. Txhais tau tas Vaajtswv yeej paub has tas lub nplaj teb hab nuav Vaajtswv yuav muab rhuav pov tseg ib nub xwb txhaj taag. Yog peb ua neej es peb saib lub nplaj teb nuav tseem ceeb tshaj Vaajtswv lawm ces peb yuav ua lub neej puas tsuaj nyob rua lub nplaj teb hab nuav, peb yuav tsis tau moog nrug peb Leej Txiv nyob. Nub nuav mej ib txha cov kws muaj laag muaj luam, mej tub tso tsis taug mej tej kev khwv nyaj txag ib nub tseg es lug moog nrhav Vaajtswv tug dlej sab pub rua mej. Kuv saib saib nim nuav peb hlub lub nplaj teb nuav tag tag, peb hlub peb lub tsheb, peb hlub peb lub tsev, peb hlub peb dlaim teb, peb hlub peb tej laag luam, peb hlub peb tej nyaj txag, khaws tej nyaj txag mas khaws zoo zoo le, tab sis yug tej nkauj tej vaaj lug kub mas muab pov ua dlog ua dlig rua qhov ub qhov nuav, nub twg ntshai dlaab le mas khaws nkaus coj lug puag. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, Vajtswv txoj lus nuav qha pub rua peb tas yog peb yuav ua lub neej kws tsi xob ua le tuab neeg nplaj teb ua, tes peb xob hlub lub nam nplaj teb hov ntawm nuav. Dlhau le ntawd qhov thib peb, xob ntshaw lub nplaj teb nuav. 1 Yauhas tshooj 2 nqe 17 yeej has meej le nuav has tas lub nplaj teb hab txhua yaam huv nplaj teb kws tuab neeg ntshaw taab tom yuav pluj moog lossis taab tom yuav dluav moog. Tab sis tug kws ua lawv le Vaajtswv lub sab nyav, tug ntawd yuav nyob moog ib txhis le. Koj saib ne, Vaajtswv txoj lug nuav yeej qha pub rua peb meej meej has tas lub nplaj teb hab txhua yaam kws nyob rua lub nplaj teb kws peb ntshaw nuav taab tom yuav pluj moog. Nwg nuav kuv lub neej laug zuj zug, kuv txhad pum tau has tas kuv lub neej kuv pum Vaajtswv Ntuj lub teb chaws ze zuj zug rua kuv lawm. Yog caag kuv txhad has le nuav? Rua qhov yuav laug tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav kuv tsi tau pum dlua, kuv tsi tau noj dlua, kuv tsi tau naav dlua. Zoo le txhua yaam kws nyob rua lub nplaj teb nuav tsuas qub zuj zug rua kuv xwb, kuv tsuas dlhuav zuj zug xwb. Kuv naav tsi taug lawm, kuv noj tsi tshua taug pes tsawg lawm, kuv saib los yaam kws kuv saib ntawd kuv paub dlhuav zuj quas zug nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav lawm. Mathais tshooj 24 nqe 35 tas lub ntuj hab lub nplaj teb yuav pluj moog, tab sis kuv tej lug yuav tsi muaj ib lu lug poob le. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, mej tseem ntshaw lub nplaj teb nuav hab los? Kuv muab saib saib lub nplaj teb nuav, tseeb tag yeej muaj ntau thaaj chaw kuv tsi tau moog pum, yeej zoo zoo nkauj le tag, yeej yog kuv tug Vaajtswv ua tug tsim. Tab sis Vaajtswv txuj lug tas lub nplaj teb nuav txawm zoo nkauj npaum le nuav los qha pub rua mej tas peb yuav tsim nyob nuav moog taag ib txhab ib txhis, yuav pluj moog tag tag. Tab sis tug kws ua lawv le Vaajtswv lub sab nyav, tug ntawd yuav nyob moog ib txhis. Tug kws noog Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa yuav tsi poob hlo le. Malakaus tshooj 4 nqe 19 qha rua peb paub has tas puab tej kev nyuaj sab, kev ntshaw nyaj hab ntshaw yaam ub yaam nuav txawm luj hlub tuaj laum Vaajtswv txuj lug taag nyob rua puab lub neej, ces puab lub neej txhad tsi tawg paaj hab tsi txi txiv. Nub nuav peb lub neej ntseeg Vaajtswv tsi paub luj hlub rua qhov txuj kev vaam meej, txuj kev tau zoo, txuj kev muaj txag nplua nuj, kev txawj kev ntse, ib puas yaam tsaav kws peb ntshaw nyob rua lub nplaj teb nuav lug laum peb lub neej ntseeg Vaajtswv. Nub nuav Vaajtswv txuj lug txhad le tsi nkaag peb. Nub nuav peb txhad le tsi paub luj hlub, txawm yog peb ntseeg Vaajtswv tau 20, 30 xyoo, 40 xyoo nuav los peb tub tsi paub thov Vaajtswv. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, peb tsi xob ua lub neej ntshaw lub nplaj teb hov ntawm nuav. 2 Timautes tshooj 4 nqe 10, peb tsi xob qaug rua tej khoom nyob rua nplaj teb nuav. Kuas peb ncu ntsoov has tas lub nplaj teb kws peb nyob nuav yeej yuav tsi nyob moog taag ib txhab ib txhis, rua qhov Vaajtswv txuj lug yeej has tas lub nplaj teb kws peb nyob nuav yuav pluj moog, lub ntuj kws peb pum hov ntawm nuav yuav yaaj ntshis hov ntawm peb lub qhov muag moog. Dlhau le nuav, qhov plaub, Vaajtswv txuj lug kuas peb tsi xob yog ntshaw lub nplaj teb nuav xwb, tab sis peb xob ua rua yug nrov lossis rov zoo rua yug xwb, tab sis peb yuav tsum ua lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Tuab neeg tam nuav nyag ua kuas nyag tau koob meej, nyag khaav nyag tej kev txhum, nyag khaav nyag tej kev txawj ntse. Leej twg ua txhum tus ntawd muaj ntsej muaj muag, leej twg ua zoo tus ntawd tsi tshwm dlaab tsi le. Nyag khaav nyag tej kev txawj kev ntse. Tab sis Filipis tshooj 2 nqe 3 has le nuav has tas mej tsi xob ua ib yaam dlaab tsi kuas zoo rua mej lossis kuas tuab neeg qhuas mej xwb, tab sis mej yuav tsum txu fwj chiv hab ib tug tsi xob khaav has tas ib tug zoo dlua ib tug. Mej tsi xob xaav txug mej xwb, tab sis mej yuav tsum xaav txug lwm tug hab. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub hab tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, kuv paub tau tas peb ua neej nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav yuav muaj ntau yaam cuam tshuam rua peb lub neej kws peb ntseeg Vaajtswv. Tab sis nyob rua Yauhas tshooj 7 nqe 17 mas tseem has qha pub rua peb le nuav. Yauhas tshooj 7 nqe 17 mas nwg has le nuav has tas, yog leej twg txaus sab ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam, tug ntawd yuav paub has tas tej lug kws kuv qha nuav yog Vaajtswv kuas kuv has lossis yog kuv has kuv xwb. Nub nuav tug Tswv Yexus has kag has tas kuas peb paub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam, peb tig rov qaab lug moog txaus sab ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam, tug ntawd yuav paub has tas tej lug kws kuv qha nuav yog Vaajtswv kuas kuv has. Tsi muaj leej twg yuam kuas Tswv Yexus has, tab sis Tswv Yexus tug kheej yog tug kws has cov lug hov ntawm nuav. Es nub nuav peb tsi xob ua rov zoo rua peb nkaus xwb, tab sis peb tig lug moog ua lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Txawm yuav nyam tsi hum noob neej lub sab nyam los kuas peb paub ua lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Ntau zag qhov kws peb ua peb lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam, peb yuav raug luag txob luag thuam, peb yuav raug luag has, peb yuav raug luag ua saib tsi taug. Tab sis kuv zoo sab qhov kws mej paub ua lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Qhov ib kws peb kawm dlhau lug yog has txug tas peb xob nyob lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb nyob. Qhov thib ob yog peb xob hlub lub nplaj teb kws peb taab tom nyob hov ntawm nuav, hab qhov thib peb yog peb xob ntshaw lub nplaj teb hov ntawm nuav, rua qhov muaj ib nub yeej yuav pluj yuav pawv moog, tsi has lub nplaj teb nuav lossis lub ntuj kws peb pum hov ntawm nuav. Hab dlhau ntawd kws peb kawm qhov kawg dlhau lug yog has txug tas peb tsi xob ua peb lub neej kuas zoo rua peb xwb, tab sis peb yuav tsum ua lub neej kuas hum hab lawv lawv Vaajtswv lub sab nyam. Yog ntawd qhov nuav yog peb kawm dlhau lug has txug tas peb tsi xob ua peb lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Muaj ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, peb tsi xob ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Yog peb yuav ua le caag? Tug kws tsi xob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua yog tug kws ca Vaajtswv hloov nwg lub sab tshaj. Vaajtswv txuj lug nyob rua Loos tshooj 12 nqai 2 kws peb tub nyeem yaav dlhau lug lawm mas nwg has le nuav tas, mej tsi xob ua mej lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, tab sis mej yuav tsum ca Vaajtswv hloov mej lub sab kuas mej muaj lub sab tshaj, mej txhaj yuav paub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Yog mej ua le ntawd mej txhaj paub ua qhov zoo, ua hum Vaajtswv sab, hab paub ua lub neej zoo kawg nkaus. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, tug kws tsi xob ua le tuab neeg nplaj teb ua lossis tsi xob ua lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua, yog tug kws ca Vaajtswv hloov nwg lub sab tshaj. Vaajtswv txuj lug nuav yeej has meej le ntawd. Nyob rua huv Efexus tshooj 4 nqai 22 rua 32 mas has txug tug kws Vaajtswv hloov lug ua tuab neeg tshab lawm yog tug zoo le caag. Ib, muab lub sab qub kws naj nub ntxag peb ua kev phem kev qas tso pov tseg. Kuv paub tau tas qhov nuav yog ib qho kws nyuaj pub rua peb lub neej txuj kev ntseeg Vaajtswv, tab sis Vaajtswv txuj lug nuav yeej qha pub rua peb has tas peb tsim nyog muab lub sab qub kws naj nub ntxag peb ua kev phem kev qas tso pov tseg. Txhais tau tas koj lub neej yaav dlhau lug, koj tub muaj quas puj lawm los koj sib pheej ua hluas nraug, koj tub muaj quas yawg lawm los koj pheej ua nkauj faas, koj pheej nyag luag tug, koj pheej ua txuj kev phem kev qas, haus dlej haus cawv, haus yeeb haus tshuaj, ua lub neej tsi paub tso txuj kev phem kev qas nuav pov tseg. Tab sis nub kws koj txais yuav tug Tswv Yexus ua koj tug Tswv Cawmseej lawm, koj leeg has tas koj muaj lub sab tshab lawm, tsim nyog koj muab koj lub sab qub kws naj nub ntxag peb ua kev phem kev qas tso pov tseg. Qhov nuav yog qhov kws koj muab lub sab qub pov tseg txais yuav lub sab tshab, koj hloov dlua koj lub neej. Dlhau le ntawd qhov thib ob mas Efexus tshooj 4 nqai 22 rua 32 tseem has ntxiv le nuav has tas, hloov dlua sab tshab lug ua tuab neeg ncaaj nceeg hab tuab neeg dlawb huv. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, yog peb yuav rov qaab lug moog ua tuab neeg ncaaj nceeg, ua tuab neeg dlawb huv mas kuv ntseeg tau tas qhov nuav yog ib qho teeb meem pub rua peb lub neej. Tab sis tug kws hloov lug ua tuab neeg tshab lawm es muaj tug Tswv Yexus lug ua tug Tswv Cawmseej lawm mas kuv ntseeg has tas peb yeej dlhau tau lug ua tuab neeg ncaaj nceeg hab tuab neeg dlawb huv. Ca kuv muab yaam ntxwv coj lug qha pub rua peb le nuav. Yug yog ib tug tuab neeg kws muaj quas puj quas yawg lawm, yug ca le qha ncaaj nraim rua lwm leej lwm tug tas kuv muaj quas puj quas yawg lawm. Naj nub nuav kuv tsi has rua peb saab teb chaws twg los xij peem, tab sis nub nuav mej muaj ib co quas puj kws txawj txawj thaam telephone lossis xuv tooj heev le. Yug tub muaj plaub tsib tug miv nyuas los yug tsi moog ua teb, yug tsi moog ua laj ua kaam kuas tau nyaj, yug naj nub dlaag tej hluas nraug rua qhov ub qhov nuav es kuas luag xaa nyaj tuaj rua yug. Ob, tej yaam le nuav mas rhuav plhu kawg nkaus. Peb cov quas yawg los xij peem, ua caag peb tsi moog khwv ntawm peb nplaj tug, peb yuav dlaag tej hluas nkauj rua qhov ub qhov nuav, dlaag tej nam puag laug kws tuaj moog pub nyaj pub rua peb, yuav muaj tua pub rua peb, yuav noj yuav haus pub rua peb, ua caag peb yuav ntshaw ua luaj le? Tej yaam le nuav yog peb tsi paub hloov peb lub neej lug ua ncaaj nceeg hab tuab neeg dlawb huv. Tej zag ib txha ntawm ko twb yog cov kws ntseeg tug Tswv Yexus los mej tseem dlaag noj dlaag haus. Mej tub muaj quas puj lawm los mej tseem dlaag has tas mej tsi tau muaj. Mej tub muaj quas yawg lawm los mej tseem dlaag has tas mej tsi tau muaj. Tej yaam le nuav ua caag peb yuav ua rhuav plhu ua luaj? Tsim nyog peb yuav tsum hloov dlua lub sab tshab tag tag. Qhov thib peb kws Vaajtswv txuj lug has pub rua peb tsi xob dlaag tab sis has lug tseeb xwb. Nub nuav kuv xaav has pub rua peb suav qhov dlawg tas xob has lug tshaaj tshaaj yog koj tau nov luag has lawm. Rua qhov thaum kws koj has lug tshaaj tshaaj ces yuav tsi muaj kev sib hum xeeb, yuav muaj kev sib caav sib tshe. Qhov kws luag sib caav sib tshe, tsi sib hum xeeb twb yog tim koj lub qhov ncauj ntawm ko ntag. Es yug tsi xob ua ib tug tuab neeg dlaag, yug has yaam twg yuav tau has yaam tseeb. Es muaj ntau zag qhov kws luag sib caav sib tshe, luag nyob tsi sib hum xeeb twb yog tim peb lub qhov ncauj has lug dlaag, has lug tsi tseeb. Vaajtswv txuj lug tseem has ntxiv qhov thib plaub has tas tsi xob chim kws yuav ua rua peb poob txuj kev txaug kev txhuv, hab tsi xob chim taag nub. Ua yog kuv has txug qhov nuav mas kuv ntseeg tau tas kuv los muaj ntau zag kuv yeej chim taag nub. Tab sis yog peb yuav ua lawv le peb lub neej txuj kev xaav lossis tuab neeg txuj kev xaav xwb ces peb yuav ua kuas zoo peb sab xwb. Tab sis Vajtswv txuj lug nuav has tas peb yuav tsum tau paub ceev faaj es peb tsi txhob chim taag nub taag mo lossis peb tsi txhob chim kws yuav ua rau peb poob rau txuj kev txaug kev txhum. Yog caag Vajtswv txuj lug txhaj has le nuav, rau qhov thaum kws peb chim heev tuaj lawm peb xaav tuag nyob rau lub nplaj teb hauv nuav. Peb chim tuaj lawm peb xaav ua kuas luag tuag nyob rau lub nplaj teb hauv nuav. Peb xaav ntaus luag, peb xaav ua phem rau luag. Vim le nuav Vajtswv txuj lug txhaj le tsi pub rau peb suav qhov dlawg yuav chim taag nub, hab yuav chim rau lwm leej lwm tug ua rau yug ca le poob rau txuj kev txaug kev txhum. Qhov nuav yog qhov kws Vajtswv txuj lug ntuas peb. Dlhau le ntawd qhov thib tsib, tsi txhob ca dlaab ntxwg nyoog tau kev ntxag peb. Yog vim le caag Vajtswv txuj lug txhaj le has tas tsi txhob ca dlaab ntxwg nyoog tau kev ntxag peb? Rau qhov muaj tej lub sij hawm koj nyob ib leeg es koj hnov tej lub nyuam suab has lug tuj tawg pub rau koj has tas, o, khuv sab npaum le ko, ua caag koj tsi ua kag qhov nuav, ua caag koj tsi moog noj tshuaj tuag, es luag tub tsi hlub koj, luag dlaag koj, ua caag koj tsi txuv koj txuj sa. Ntau lub suab yuav has tuaj quas ywv pub rau koj. Coob leej ntau tug tau taag sim neej nyob rau lub nplaj teb hauv nuav rau qhov puab ca dlaab ntxwg nyoog tau kev ntxag puab. Nub nua yog koj hnov tej lub nyuam suab le nuav lug ntxhi tuj tawg, koj ca le tuav Tswv Yexus lub npe ntab tug dlaab kws ua lub nyuam suab miv miv es has lug tuj tawg rau ntawm koj, kuas koj poob hov ntawm Vajtswv moog. Tsim nyog peb yuav tsum tuav Tswv Yexus lub npe lug ntab tej suab hov ntawm nuav. Dlhau le nuav Vajtswv txuj lug has pub rau peb yog qhov thib rau, tsi txhob ua tub saab tub nyag. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, yug khwv yug mas zoo tshaaj, sub yug txhaj le muaj paab rau tej tuab neeg txom nyem. Nub nua ua caag koj tub tub nkeeg moog khwv es koj lub sab sib pheej xaav yuav moog nyag tug ub tug nuav le, es koj yuav ua koj lub neej ua tub saab le ko moog taag ib sim neej los? Nub nua kuv xaav qha pub rau koj paub has tas teb tseem muaj ntau, aav tseem muaj ntau. Ua caag koj tsi xuas koj tug dlaag tug zug kws Vajtswv pub rau koj, lub tswv yim kws Vajtswv pub rau koj moog khwv noj khwv haus, koj yuav moog ua tub saab tub nyag, dlaag rau tug ub tug nuav, nyag tug ub tug nuav, luag khwv khwv ua fws ndlwg txug qaab pob tsaig, tab sis koj ca le muab nyag kag luag ua koj tug. Tej yaam le nuav Vajtswv txuj lug has tas peb tsi txhob ua tub saab tub nyag. Yug khwv yug mas yeej zoo tshaaj, sub yug txhaj le muaj paab tej tuab neeg txom nyem rau yaav peg suab. Vajtswv txuj lug tseem has ntxiv nyob rau Efexus tshooj 4 nqai 22 rau 32, kws yog qhov xyaa mas has tas tsi txhob has lug phem twm lwm tug, kuas has tej lug zoo xwb. Muaj ntau zag yug xaav tas ntshe luag has lug phem rau yug ces yug has lug phem rov qaab, tab sis kuv xaav qha pub rau koj paub tas luag has phem le caag rau koj es koj has phem le ntawd rov qaab mas yuav ua ib tug sau nyob rau ntawm koj lub neej lossis koj cev nqaij dlaim tawv moog taag ib txhiab ib txhis. Tsim nyog koj has lug zoo pub rau luag. Muaj ntau zag kuv saib kuv nam, kuv kuj kawm tau ib yaam ntawm kuv nam, mas ntau zag kuv nam yeej lug lub kua muag vim luag tshev kuv nam, vim luag has kuv nam has tas kuv nam ruag. Tab sis thaum kws kuv lug has rau kuv nam tas, nam, caag koj tsi paub tshev luag tej lossis yog koj tsi paub chim le? Kuv nam has ib lu lug le nuav kuv khaws lug txhua taav nuav. Kuv nam has tas, me tub, uv yeej tsi tuag. Kuv nam tsuas muab tuab lug nuav coj lug qha pub rau kuv xwb. Naj nim nuav muaj ntau zag luag ua chim chim rau kuv, yog lawv le kuv lub sab xaav xwb mas kuv xaav txav muag, kuv xaav has ib lus kuas luag tuag kag. Tab sis qhov nuav tsi hum lawv le Vaajtswv tug dlej sab nyam. Vaajtswv txuj lug qha pub rau peb tas peb tsi txhob has lug phem twm lwm tug, kuas peb has tej lug zoo xwb. Vaajtswv txuj lug tseem has ntxiv nyob rau qhov yim, tsi txhob ua rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab. Qhov nuav yog qhov kws ua rau peb to taub nyuaj tshaaj plawg, tab sis cov kuv muab has ua yaam ntxwv qha pub rau peb le nuav. Qhov kws peb txhob ua rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab mas yog le nuav: ib, saib tsi taug Vaajtswv Ntsuj Plig. Qhov nuav Vaajtswv Ntsuj Plig tu sab kawg nkaus pub rau peb. Nyob rau Henplais tshooj 10 nqai 26 rau nqai 29 mas has le nuav tas, peb cov kws tub paub tseeb lawm, yog peb tseem xob txwm ua txhum dlua, yeej tsi muaj ib yaam dlaab tsi yuav theej tau peb lub txhoj le. Peb tsuas muaj kev txhawj kev ntshai tog rawv nub kws Vaajtswv rau txim hab muab cov suav tawg kub heev coj lug moog hlawv cov tuab neeg kws tawm tsaam Vaajtswv xwb. Tug kws saib tsi taug Vaajtswv tug tub, nwg haj yam muaj txim luj dlua tug kws ua txhum Mauxes txuj kev cai, rua qhov nwg saib tsi taug Yexus cov ntshaav kws tub ntxuav nwg tej kev txhum, kuas nwg ua tuab neeg zoo lawv le Vaajtswv txuj kev cai tshab. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, peb yog tug ntseeg tug Tswv Yexus lawm, peb tub paub has tas qhov ntawd yog qhov kws tsi hum Vaajtswv tug dlej sab nyam, peb tub paub has tas qhov ntawd yog kev txhum, tab sis peb lom txwm ca le yuam cai moog ua qhov ntawd. Vaajtswv txuj lug has tas peb ua rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab, peb saib tsis taus Vajtswv tus Ntsuj Plig. Hab cov kws tsis lees paub tus Tswv Yexus, mej twb yeej paub has tas Tswv Yexus yog tus Tswv Cawmseej, tab sis mej ua txuj tshev Tswv Yexus, mej ua txuj tsis lees paub tus Tswv Yexus. Vajtswv txuj lug nuav qha tas tus ntawd tseem raug txim luj dlua le Mauxes txuj kev cai, vim nwg yeej saib tsis taug tus Tswv Yexus kws lug tuag sau tus ntoo khaub lig theej peb suav qhov dlawg lub txhoj. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, peb yog tug ntseeg tus Tswv Yexus lawm, nub nua koj tsis txhob ua ib yaam dlaab tsi kws saib tsis taug Vaajtswv txuj kev cai, saib tsis taug Vaajtswv Ntsuj Plig, saib tsis taug tus Tswv Yexus. Yog koj ua tej yaam nuav, Vaajtswv txuj lug tas yuav tsis muaj txuj kev kws zaam koj lub txim hlo le. Hlo le nuav qhov kws koj ua saib tsis taug Vaajtswv tug Ntsuj Plig es Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab rau koj yog dlaag Vaajtswv Ntsuj Plig. Nyob rau tes Num tshooj 5 nqai 3 rau nqai 4 has txug Ananias hab Xafilas ob tug muag tau ob tug thaaj aav lossis thaaj teb, es nqaa ob tug cov nyaj tuaj tso rau huv tuam tsev dlaag rau cov thwj tim has tas ob tug nim muag tau nyaj taag nrho npaum le nuav, es ob tug nqaa tuaj taag nrho le lawm. Nuav mas ob tug xaav tau ntsej muag hov ntawm cov thwj tim os. Thaum kawg cov thwj tim lossis cov tim thawj txhaj le has rau ob tug tas, ua caag thaum kws meb tsis tau muag, tej nyaj ntawd puav leej yog meb le. Tom qaab kws meb muag taag lawm los tej nyaj ntawd puav leej yog meb le. Yog caag meb tsis qha ncaaj, meb txawm coj npaum nuav tuaj xwb los meb tas ib muag tau taag nrho npaum nuav, tab sis ib zoo sab muab npaum le nuav ua Vaajtswv tiag le tiag num. Yog koj ncaaj nceeg rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig, koj ncaaj nceeg rau Vaajtswv es koj has le nuav xwb, Vaajtswv yuav tsis rau txim rau koj. Tab sis thaum kws ob tug dlaag qhov ntawm nuav yog dlaag Vaajtswv tug Ntsuj Plig, ob tug ca le tuag. Thaum kuv nyeem txug zaaj nuav ua rau kuv yeej txaus ntshai. Muaj ntau zag peb lub neej txuj kev ntseeg Vaajtswv, peb tub paub Vaajtswv txuj lug. Koj lub neej koj yeej paub qhov phem qhov zoo, tab sis koj los txwm dlaag hab yuam cai, thaum kawg koj yuav ntsib tej yaam sim npug lug raug rau koj lub neej. Nuav yog txuj kev dlaag hov ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Muaj ntau zag peb cov kws ua le kws kuv sib pheej has pub rau peb cov ntseeg os, Vaajtswv pub rau yug muaj le caag yug ca le txaus sab has tas yug muaj le ntawd. Tej zag luag tuaj thov ntawm yug los yug tas, o, kuv yeej yog muaj hab los mas, tab sis tsuas yog muaj txaus kuv tsev tuab neeg es yuav muaj txais ces tej zag ntshe kuv tsis muaj es qha pub rau mej, txhob tu sab. Lossis tej yaam kws yug paub has tas yug yeej muaj es yug ca le qha ncaaj qha pub rau puab. Peb Moob mas muaj ntau zag, tsis has cov ntseeg cov tsis ntseeg los xij peem, luag yeej paub has tas yug muaj, tab sis yug pheej rov qaab has rau yug has tas yug tsis muaj. Muaj ntau lub sij hawm peb ua Vaajtswv tiag le teg num, peb khov khov xim nyaj txag, pawg ntseeg tub tu quas nrho tsis muaj, xib fwb txwj laug naj nub thov los peb has tas peb yeej tsis muaj. Tab sis ua caag tsheb tshab peb yuav tau, mus tua tshab peb yuav tau, laj teb peb yuav tau, nyuj twm peb yuav tau, vaaj tse peb yuav tau, tab sis Vaajtswv tiag le teg num peb ua tsis tau. Ntawd yog peb dlaag Vaajtswv tug Ntsuj Plig, nwg yuav tu sab pub rau peb. Qhov nuav yog qhov kws tsim nyog peb yog ib tug ntseeg tug Tswv Yexus lawm, peb ua peb lub neej qha ncaaj qha. Hlo le ntawd qhov kws peb ua rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab yog tawm tsaam Vaajtswv Ntsuj Plig. Nyob rau tes Num tshooj 7 nqai 51 mas has txug cov tuab neeg Yudais tawv ncauj tawm tsaam tsis txais yuav Vaajtswv txuj lug le. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 3 has txug tas, rua qhov cov tuab neeg kws tsis to taub txuj moo zoo kws peb qha, tsuas yog cov tuab neeg kws yuav raug puam tsuaj xwb. Puab tsis ntseeg rua qhov tug Vaajtswv kws kaav nplaj teb hov ntawm nuav ua rua puab lub sab ruag lawm, nwg ua kuas puab tsis pum qhov kaaj kws ci tuaj rua puab. Qhov kaaj ntawd twb yog tug Tswv Yexus ntag. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, muaj ntau zag peb moog tshaaj tawm es Moob tshev peb lauj, tawm tsaam peb lauj. Kuv qha pub rua mej tas tsis yog tawm tsaam peb, tab sis puab tawm tsaam Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Puab yeej paub meej meej has tas tug Vaajtswv hov ntawm nuav yuav hloov tau puab lub neej, yuav paab tau puab lub neej, tab sis puab lom txwm tsis kaam txais tug Vaajtswv hov ntawm nuav, tsis kaam txais txuj xuv zoo hov ntawm nuav. Txawm zoo le nuav los peb ca le ua Vaajtswv nuj tsaug rau qhov tug dlaab lossis tug Vaajtswv kws kaav lub nplaj teb hov ntawm nuav tshau rua puab lub sab ruag lawm, puab lub qhov muag dlig lawm, puab yog cov kws Vaajtswv tsis xaiv. Es peb tsis txhob tu sab rau tej yaam zoo le nuav hab. Tab sis kuas peb ncu qaab ntsoov rau qhov kws ua rua Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab tshaaj yog peb tawm tsaam Vaajtswv Ntsuj Plig, peb tawm tsaam txuj moo zoo, peb tawm tsaam tug Tswv Yexus na. Qhov nuav yog qhov kws ua rua Vaajtswv Ntsuj Plig tu sab tshaaj pub rua peb. Hlo le ntawd qhov kws peb ua rua Vaajtswv Ntsuj Plig tu sab pub rua peb yog peb txwv Vaajtswv Ntsuj Plig. Nub nuav kuv xaav qha pub rua peb has tas nyob rua 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqai 19 mas has le nuav has tas peb tsis txhob txwv Vaajtswv Ntsuj Plig tug dlawb huv. Muaj ntau lub sij hawm peb yeej yuav tau txwv tej yaam kws lwm tug ua Vim rau qhov tej kws puab ua hov ntawd tsis yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig tes dlej tes num. Tab sis yog leej twg ho ua tau tej txuj ci tseem ceeb lug hov ntawm nwg txuj kev txuj fwj chim, kev hlub, kev txhawb zug, tsis khaav theeb, ces tsim nyog peb tsis txhob txwv. Peb Moob muaj ntau zag, vim rau qhov peb yeej ib txwm ntseeg dlaab ces peb has txug Vaaj Ntsuj Plig ces qhov nuav rhav rhav peb Moob lub qhov ntsej le. Tab sis kuv xaav qha pub rau mej has tas, es peb Moob siv tsis tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig ua Vaajtswv tes dlej tes num le los? Kuv ntseeg tau tas peb ua tau. Peb siv Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug khuv tuab neeg mob, peb siv Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug txhawb tuab neeg, peb siv Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug cawm tuab neeg, peb yeej ua tau. Peb txhob txwv Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Muaj ntau zag tej tug xib fwb, tej tug tswv cuab ua tau tej txuj ci tseem ceeb, peb dlaag rau qhov ub qhov nuav, peb has rau qhov ub qhov nuav, peb tawm tsaam Vaajtswv tug Ntsuj Plig, peb tas puab ua tsis tau, puab tsis muaj qhov tseeb, puab tsis muaj kev txawj ntse yuav ua tau tej ntawd. Nub nua kuv xaav qha pub rau koj paub tas Vaajtswv xaav siv tug kws ruam tshaaj plawg, tsis paub ib tug ntawv le ua tau Vaajtswv tes dlej tes num, yog lug hov ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Es peb tsis txhob txwv, peb txhob xaav tas ntshe peb kawm taag doctor, peb kawm taag college kws nyob rau huv tej tsev ntawv sab sab, es peb txhaj le ua tau Vaajtswv tes dlej tes num, peb txhaj le muaj kev txawj kev ntse. Nub nua kuv xaav qha pub rau mej tas tsis yog le ntawd. Vaajtswv xaav siv ib tug kws qeg tshaaj plawg ho nyob rau ntawm peb ua Vaajtswv tes dlej tes num los Vaajtswv yeej siv tau, rau qhov Vaajtswv tug Ntsuj Plig tug kws muaj kev txawj kev ntse, es peb txhob txwv puab. Dlhau le ntawd, qhov kws peb tsis txhob ua rua Vaajtswv tug Ntsuj Plig tu sab pub rua peb yog txhob ua rua nwg tu sab. Lawv le kuv pum peb cov ntseeg tsis sib hum xeeb, sib tshev, sib foob, sib tawm tsaam rua nom rua tswv. Koj khaav has tas koj muaj Vaajtswv Ntsuj Plig, kuv khaav has tas kuv muaj Vaajtswv Ntsuj Plig. Koj hu kuv has tas Nam Ntxwj Nyoog, kuv hu koj has tas Nam Ntxwj Nyoog. Tsis muaj kev siv zaam txim, tsis siv hlub, tsis siv koom teg, lug moog siv thuam. Kuv pum cov ntseeg zoo le nuav xwb ces kuv tub ca le tu sab. Kuv xaav has tas ua caag peb koom rua tuab tug Tswv Yexus, peb koom rua tuab tug Ntsuj Plig, ua caag peb tsis kaam koom lug nyob ua tau ib paab ib pawg? Peb lug sib tshev, peb lug sib foob rua nom rua tswv, peb ib leeg has lug tawm tsaam ib leeg, qee lub sij hawm peb tseem siv ntaus los muaj hab. Ua tej yaam le nuav peb tub tsis raag txug has tas peb tub ua rua Vaajtswv Ntsuj Plig tu sab pub rua peb lawm. Tug kws nwg has tas nwg muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig, nwg yeej muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig cov txiv nyob rua huv nwg tag tag. Nyob rua ntawm Qalatias tshooj 5 nqai 22 rua nqai 23 mas yeej has tas Vaaj Ntsuj Plig yuav ua rua tuab neeg muaj lub sab siv hlub, zoo sab, nyob kaaj sab lug, ua sab ntev, muaj lub sab dlawb sab zoo, zoo sab hlo paab lwm tug, ua sab ncaaj, tsis khaav theeb hab paub tswj yug lub sab. Yeej tsis muaj ib txuj kev cai yuav txwv tej nuav hlo le. Nuav yog Vaaj Ntsuj Plig tes dlej tes num kws nyob rua huv peb, kuas peb to taub le ntawd. Nub nua cov kws muaj kev sib tawm tsaam, koj ntxub kuv, kuv ntxub koj, es peb naj nub has tas peb muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig, kuv tsis ntseeg, rua qhov Vaajtswv Ntsuj Plig tsis ua kuas peb sib tawm tsaam, tsis ua kuas peb sib faib paab sib faib pawg, tsis ua rua kuas peb ib leeg tawm tsaam ib leeg. Koj qhuas tas koj zoo, kuv qhuas tas kuv zoo. Tej zag mej has tas xib fwb Nus Nyaj, koj tsis tau ntsib xwb koj txhob moog has has tej ko. Nub nua kuv xaav qha pub rua koj paub tas yog koj muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig, koj muaj txuj kev hlub, koj muaj txuj kev siv koom sab koom ntsws, koj muaj txuj kev siv raug zoo. Dlhau le ntawd Vaajtswv txuj lug tseem has ntxiv pub rua peb has tas muab peb lub sab phev, sab nruj sab tsiv hab lub sab heev tso pov tseg. Qhov nuav yog qhov kws ca Vaajtswv hloov peb lub sab tshaj. Hab qhov 10, tsis txhob sib caav sib tshe, tsis txhob sib thuam. Qhov 11, tsis txhob xaav yaam phem le. Qhov 12, ua lub sab dlawb sab zoo. Qhov 13, yog ib leeg hlub ib leeg hab ib leeg zaam txim rua ib leeg. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws qha peb ua lub neej, ua lub neej tshab, ua lub neej hum Vaajtswv tug dlej sab nyam zoo npaum le kws Vaajtswv txuj lug qha pub rua peb. Nub nua tug kws tsis txhob ua lub neej lawv le nplaj teb tuab neeg uas yog tug kws ca Vaajtswv hloov nwg lub sab tshaj. Es thov Vaajtswv paab peb kuas peb kws yog cov ntseeg tug Tswv Yexus lawv tsim nyog ib kuas peb ncu le nuav xwb, txhob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua. Qhov thib ob, ca Vaajtswv hloov peb ua tug tuab neeg tshaj. Lub neej yaav dlhau lug koj yog ib tug tuab neeg tsiv raim, koj yog ib tug tuab neeg kws nyam kev phem kev qas, nyam kev txaug kev txhum, nyam yeeb nyam tshuaj, nyam ua kev lom zem, nyam ua txhua yaam kuas zoo rua yug nkaus xwb. Nub nua koj muaj lub sab tshaj lawm tsim nyog koj muaj lub sab mog muas. Qhov kws koj muab koj lub sab qub tso pov tseg txais yuav lub sab tshaj yog koj txawj ua lub neej hum lawv le Vaajtswv tug dlej sab nyam. Es thov Vaajtswv txhawb peb sawv dlawg tus dlaag tus zug hab thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua peb txhua tug kws naj nub ntshaw ua lub neej, txhob ua lub neej le tuab neeg nplaj teb ua, ca Vaajtswv hloov peb lub neej ua ib tug tuab neeg tshab tag tag. Es thov tus Tswv Yexus tsom kwm hab foom koob hmoov zoo pub rau peb txhua leej txhua tus. Kuv hnov Vaajtswv txuj lug nub nua. Tsoom phooj ywg cov kws hlub huab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, yog peb tig saib nyob rau huv lub nplaj teb hauv ntawm nuav, tsuas muaj ntxhuv zuj zug xwb, tsis has tej tuab neeg nplaj teb lug moog nkaag rau huv peb tej pawg ntseeg. Nwg nuav peb has tas peb ntseeg tus Tswv Yexus, tab sis ua caag muaj muaj teeb meem ua rau coob leej ntau tug qaug qaug zug, ca le taag txuj kev ca sab, ca le ua txuj kev ntseeg uas ywj faaj ywj fwj. Txawm zoo le caag los kuv thov txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug has tas peb tsis xob saib tuab neeg nplaj teb coj peb txuj kev ntseeg, tab sis peb yuav tsum saib ntsoov tus Tswv Yexus yog peb lub hauv paug hab yog peb lub chaw xaus ntawm txuj kev ntseeg. Es thov tus Tswv Yexus foom koob hmoov zoo pub rau peb txhua leej txhua tug, hab thaum xaus qhov ntawm nuav thov kom peb suav dlawg tsuas ntsib txuj kev kaaj sab noj qaab nyob zoo. Nam xib fwb ib hlub hab tshua txug mej txhua tug lug ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Peb los mam sim ntsib dlua lwm lub sij hawm, suav dlawg nyob zoo.